Ассаламу алейкум, махкой. 2 ноября 2016 года. Цхьа дехар дара массаьрга Европе Ӏаш болу нахе. Вай хӀинца цхьа бераш хьадаьхна аьлла Норвегера, цхьана кӀантан орцах дой лелаш ду вай массо а ИбрахӀим бохуш. Дела реза хуьлда массарна, селхана рассылка йича цуьнан номер карийна, цуьнан связи а дойла тахана. И Хирахматов Хьамзатига вист а хилла, Хьамзатин номер дӀайилла аса стаге. Цхьа некъ лелор хир бу цара вай массара а, Дала мукъалахь. ХӀинца кхин хӀума ала дохкара. Хьамзат, тхо дист а хилла, шуьга цхьа дехар дан дагадеънера тхуна. Вай разный европейский странашкахь бераш хьадаьхна олуш дукха хӀумаш дуьйцуш хеза, а точно информаци, билггал информаци цхьа вовшах тоьхна меттиг пока что тхуна ца хаийла. Мелла а информаци Хьамзатигахь ю, мелла а кхечаьргахь хир ю. Вай цхьаьна вовшах тухур яра вай информаци, вай хууш дерг. Цундела массаьрга Европе Ӏаш болу нахера в первую очередь дехар ду шуьга, и бераш хьадаьхна меттиг, я Дала тӀе ма дойла, шайн чуьра елахь, я шайн вовза-везарг, гергарниг велахь, я шайн даже просто оцу шайн гӀалахь хьадаьхнера хӀоккхул иштта цхьа оцу нахера аьлла шайн иштта хӀума хууш делахь, даже цхьа жимма бен информаци яцахь, иза даже хьаяийтийша, мы потихоньку информацию соберём, цхьа банк данных вовшах а тоьхна, цхьа аналитический болх бина, в каких странах, где, как, что, по каким причинам, иштта хӀума вовшах тухур дара вай. ТӀаккха и информаци хӀунда гулъеш ю аьлча, сразу дӀабаха юкъа тӀехь нахе хӀумаш ца дийцина. И цхьа хӀара дийр ду, важа дийр ду аьлла, цхьа сразу гӀуллакх хир ду аьлла гулъеш яц шуна информаци. И кхана-м и информаци хӀума вовшах тоьхна хилча, и болх лелочеран аьтто алсам хир болу дела гулъеш ю шуна. Для того, чтобы вайгахь и банк, и информаци вовшах тохархьама еш ю шуна. Цундела массаьрга, и оцу нах лаьцна шайн билггал хӀума хуучаьрга дехар ду, на этот номер 8 928 002 56 56, WhatsApp номер ю шуна, и по WhatsApp хьаяийтахьара аша. Желательно письменно яийтча дика дара, и письменно яийтча тхуна сохранить ян атта хир ду и. Яза а хьаяийтахьара аша, голосовойш ца йоуьйтуш, иштта дехар ду шуьга. ТӀаккха нагахь санна полная информация шайн хууш елахь, то уже фамилия, имя, отчество родителей, цӀера мичара буй, адрес мичахь Ӏаш буй, церан контакт телефон елахь, телефон, хӀу цунах, юха оцу берашна уьш дӀа маца даьхний, церан год, день рождения, фамилия, имя, отчество, муха дӀадаьхна, мичахь дӀадаьхна, муьлхачу гӀалахь, шайга полностью шайга яийта луш, шайга яийта, а и йоцучуьнга просто хотя бы шайн хууш дерг даийтийша. Дела реза хуьлда массарна, Дала аьтто бойла.